Haia! Kayleigh Seren dwi. Seren Bop newydd Cymru. Dwi mor falch bod chi yma i wrando. Dwi wedi bod yn perfformio ers o'n i'n ddim o beth. Go iawn. Pan ges i'n ngeni, o'dd dadi yna efo camera'n ffilmio fi. O'n i'n sgrechian canu'n swynol. Dwi'n rili lwcus achos mae mami a dadi wan 'di prynu fflat i fi'n Camden. So dwi'n gallu gneud 'y ngwaith yn fanna, cerddoriaeth, achos pan mae'n dod i Steddfod a cystadlu, dydw i ddim yn nabod bob un beirniad. Felly wan, dwi'n cael cystadlu fel aelod tu allan i Gymru. A dwi'n mynd drwad yn syth. Dwi'm yn gwneud gigs dim mwy. Dwi'n gwneud appearances. Felly, na i droi fyny wahanol parties a t'bo, nightclubs. Dwi wedi bod yn yr Angel. Dwi wedi bod yn Cofi Rock. Dwi wedi bod yn Cell B, Cell A, Cell C. Dwi wedi bod yn Helium, llefydd fel yr Octagon, y Pentagon, y Triongl, Sgwâr, Clwb Rygbi Llanrwst, Clwb Rygbi Bala, Cefn Plas Coch, llefydd felly. A dwi'n gwneud domen o bres allan o'r peth. A dwi'n gwneud domen o ffrindiau gwahanol hefyd. Mae'n lyfli, ond na, gigs, na. Fi sy'n sgwennu'r caneuon, ond yn stiwdio dadi, dwi'n neud o, a wedyn fo sy'n sgwennu'r music. Dwi'm yn gorfod chwarae am byd, dim ond canu. O'n i ar y label Martin Geraint, ond oedden ni ddim yn cytuno, a nes i ofod deutha dadi bod fi ddim eisiau gweithio fo fod i mwy, achos oedd o eisiau fynd i gigs o hyd, fatha bob weekend, a oedd o eisiau fatha 4 album allan mewn blwyddyn. Dwi'm eisiau neud hynna, appearances dwi'n neud. Felly, mae gen i label yn hun ŵan. Swn i'n gorfod meddwl pwy di'n ysbrydolaeth i. Mae siŵr swn i'n deud, wel, fi, Kayleigh Seren. Ond mae siŵr na Elin Fflur oedd o blaen na. Pendulum. Heddiw ma, dwi am ganu cân i chi. Dach chi mor lwcus. Dwi'm 'di chwarae hi o blaen. Enw'r gân ydi Mae 'na ormod o gariad yn fy nghalon.